Esto pues es un juego y hay que echarle para adelante, así que hemos decidido que quien queremos seguir viendo, escuchando, es nada más ni nada menos que Marciano. ¡Marciano se salva! ¡Se salva Marciano! Ya lo vimos en un número de Remón Millán. Y se vio como Marciano en Marte. Ahí está, se despide. Se sube a la nave y lo vemos la próxima semana. Por decisión de los investigadores, Gato debe revelar su identidad. Y Gato, le aplaude la gente. Gato tiene que dejar la competencia y tiene que quitarse las más pistas de Gato. Vengo de un país de reinas. Desde el segundo 1, Gato nos empezó a dar pistas muy reveladoras de quién es. Y el hecho de que siempre esté bailando es parte fundamental de su personalidad y su profesión. Y cuando Gato habló sobre tierras africanas, nos quería transmitir una pista importante sobre su vida. Y ahora, prepárense, porque voy a desgarrar ese escenario. Mucho ojo con esta pista. Es fundamental para descubrir a Gato. Pero si le preguntas a mis hermanas, te dirán que soy la más honesta. Gato tiene razón. Fue muy honesta al exponer varias pistas sobre su carácter, que no usa tacones, y sobre su faceta como conductora. Porque me sentía mucho más tranquila cuando conducía, no microbuses como Adrián, sino eventos como Omar. Y cuando hablaba de trabajar con niños, es algo que siempre la llenó de vida. Porque Gato se va, pero dejó las garras en el escenario. Bueno, pues se acabó lo que se venía. Es momento de que mis amigos del panel nos digan su apuesta final. Por favor, díganme, ¿quién es la máscara? Tu trabajo fue extraordinario, Gato, bravo, mi amor. Y sigo con mi apuesta de que es Bibi Gaitán. Mi querida güera, ¿quién está detrás de la máscara de Gato? Yo creo que podría ser Ilse de Flan. Ya habías dicho, entonces te quedas con Ilse de Flans. Es una buena apuesta final de la güera consentida de México. Yuri, vamos ahora con Adrián Uribe. Por la voz, por el talento, por el tamaño también, porque me tocó trabajar con ella. Ella fue Peter Pan y yo fui el Capitán Garfio con Lolita Cortés. No estoy seguro, pero pudiera ser. Oye, pues te dejamos para el último, Carlos. Dime tu apuesta final. Creo, porque dijo que es conductora, bueno, o fue conductora, pero que canta y que la gente la puede reconocer como cantante. Es actriz, Graciela Mauri. Pues se gana esta sorpresa, Vera, Graciela. Ay, sí, hace tiempo que no la vemos. Me gustan tus apuestas, chicos. Ahí está la apuesta final. Se las recuerdo. Consuelo Duval afirma que es. Y Carlos Rivera dice que pudiese ser Graciela Mauri. Y ahora sí llegó el momento de que todos en el foro gritemos a Gato. ¡Fuera máscara! ¡Fuera máscara! ¡Fuera máscara! Se acerca la recta final. Y la próxima semana, 8 personajes vivirán un espectacular enfrentamiento. El misterioso invitado se apodera de la curiosidad a saber quién es Gato. ¡Qué buena sorpresa! Ceci, en un Chicos, gracias. Me han halagado como nunca en mi vida.
vida en... A los 19 años, Gato se une a Ivonne y Mimi para formar uno de los tríos más afamados de los 80, Flans. Ellas debutan oficialmente el 6 de octubre de 1985 en el programa Siempre en Domingo. La frescura, un ritmo pegajoso y sus emblemáticas coreografías les merecieron un sinfín de premios y reconocimientos. Tras varios éxitos como No Controles y Las Mil y Una Noches, entre muchos otros, Flans decide poner pausa a la música. Pero Ilse continúa su carrera como conductora de programas musicales e infantiles, como actriz en telenovelas y como solista con su disco África. Su habilidad para bailar, simpatía y carisma la han vuelto una de las cantantes más admiradas y queridas del medio. Gato es Ilse Olivo.